But I am like an olive tree flourishing in the house of God. I trust in God's unfailing love forever and ever. Aniu tuang program kahouh khang invocation, aniu tuang President Women Fellowship rui na, aniu na lou tho. Magayna, lungning khou rui kumna huayney lou bam khwan tho, khwan pana zat na kumna duina kumna neilou khwan the, kalum khou. Kazau zian rui, kanganv ta kumna, ilou tan tan bammei, aniu ringc bam kaipouc, nang ta daina thuanc ku the. Nang ma aniu ARBC Church 25 takmei, nang ma aniu suaihiam buna laa tow tuang, tingmik nkhwan bammei tuang tingmik tei nang rui tiiguang tangclou the. Kumna saswan nimei, maru guayna nang ma aniu pari pou tw ni nang piulou pu tho, kumna paan rui saswanmei khwang ganv tiswlou tho. Guang bammei nang ma aniu kaguay khou ni Jubilee tuang suaihiam laa towna, tat dat khang kaipouc Ravguangc meic kathuic lungning hei ni nang rui kasuloumei khwang ganv tiswlou pu tho. Kahow mak khou rui luai mak pi san khou, manim ranvmei tuang khwang ganv khatni nang tuang suaihiammei khwang ganv tiswlou pu diu khang, Nazareth pu Jisu Khrista na zanc kai gulou e. Amen. Kai hei ta aniu special song, Sunday school khang ta kaganv ta. Thunc ku ding the Sunday School Department, kumna teachers nunc guay ni thunc ku the, nangniw sam sui lana, galam na khalouna sa e a, sa e tini khou sinsin sana pazang rui. Kumna aniu exhortation guang makmei hu khou, testimony na bam e, kumna mi khang ta kaganv tiilou. Ngauhmei ta thunc ku e, asei tingkum arammei khang suina bam nuh the. Kumna akhang swna, ai pualoumei thu atuang tingkum sa pui tha rik charuk. na khat ta bam the. Kummei tiki Khrista ta laatowmei khou swna thu, ai hei tingkum chuina pangu, kamei the chuina kanei kathumh namei na swna bam e. Kumna katuang zauzian ta ai nkam ngam mak ge, kalam tu thu kamei rui nzianloumei, hei zu nzianloumei tingkum chuina asei hei chuina pangu khou nzian guang kamei tuang blessing khou ai sa la ngam kai thay makmei tuang mpeyna ai ri the. Kummei zaeng khou mi kaguay ta ai ntaw kaguayna khat khat swna sa bam ni twmei tei guang tang ngam la khe kummei zaeng khou na lu khou swna ai kumna compose swna sa khang tuni tu khang the. Kumna lakaeng kha kanei lakha ni hei atuang ai laatowmei khou swna kumna damcloumei ta kumna Jubilee khou suan khang the twna kumna ni hei kumna kasiamhloumei tuang e. Kumna neihla pi na. Jisu khou mei ati kai kan tu so, nganv makmei zauzian khou ai zaeng nin thakna, ati kai tu so, ati su zaeng so, Jisu khou zaeng thakmei. Katuang nganv gaeklou puni, khalameipu Jisu rui, ai rui kau pui se, dawloumei. Kamei dawlou bammei. Thank you. Wak him dak sw kan de. Thank you the, kumna aniu DRBC tuang family thui ni individually aniu tuang stories pang peyna nai bam kan tang he ki, kaganv na, khat tina, kaganv riamei tina khang the kumna, kata thungku tat tana bam khang thu nai ding the, katuang pari ra tat tana bam khang thu nai ding the. Kumna tei thu aniu exhortation ta nai bam the ki, aniu sei khamhmei tuang tumik, khamhmei tuang program sw ki zaeng khang tina, program ta change nai ta the kumna before exhortation ta presentation khang kaganv tiilou dat ni e. Kaganv tiilou datmei khang thunc ku the. Dala nungc tingzin khou rui na ta phou, tiipatmei ganv khou, zanc kawmei ganv khou, katumhmei na khatni, kaganv ta sinsa mak khou rui na karamh khou rui na sa thu, guang tap mak khou rui na kumna thakloumei ni nai bam nuh the. Mi hei ganv sa, kaipat phagutmei khou rui guang tangmei na hei guay tei, ninglanlou riu tiki meic guayna khang tii tang puni de na kalang salou kumna, taw meic guayna khang tii tang khang karam bam e. Ma, taw tingzin hei ni aniu khou chakhwang swmei gin nai e. Ma, kata ni chakhwang swlou ni, mi kiu thu, kumna, kazanc ta Ravguangc kawlou puni the. Pastor Pahotrei Gangmei, Rongmei Baptist Fellowship, Chumukedima. Sunday School Choir, Dimapur Rongmei Baptist Church. Women Fellowship Choir, Dimapur Rongmei Baptist Church. Baptist Youth Fellowship, Dimapur Rongmei Baptist Church. Ni Leadership Award hei, kumna, aniu tuang Men Fellowship tuang President, Mister G Guandaichung kakhang ni aniu tiipatlou nina bam e, kaipouc bam e thei khou guang laalou pu, G Guandaichung. Kumna taw hei appreciation certificates hei ganv 65, 65 maansei khang tii puni. Mi hu katai kakak kakak khou kumna tiigut dat khang sw puni. Sound kakhwan, taw aniu khat khat khwan chuna bammei, sound system khou bammei, James Jacob. Videography khou Sanjay Chakraborty. Thank you. Musician khou ni kanei nai e. Huruang Iyang Panmei. Thank you, thank you. Ma, next khou Leno Imsong, pianist. Thank you so much. Nang tin nang tuang che guay di singkau thalou ti si, da. Raise your certificates. 15 times.